Mukanda mwibidi mutumine bene Tesalonike. Tesalonike mwibidi chapter wakumudilu. Twetu bonsu, Paul, Silas, ne Timote, turi tufundira chisumbu cha bene ditaba ba mu Tesalonika mukandeo, baji bantu bamvire mukulu tatu wetu, ne ba mfumu wetu Yesu Kristo. Jinanga nebu pole bya kudembere mukulu tatu, ne bya kuri mfumu Yesu Kristo bishinda mamunda mwenu. Bana betu, turi twela mvire mukulu twose kidila bwalu bwenu. Katu yitupungila. Bidi bimpe bwa twetu kwenza namu. Bwalu ditaba denu didiye amukumpala. Jinanga kabidi didi yonsu wakunudi munange nadi bakwabu didi junda amukujunda. Kepa turi tuditemba bwalu bwenu mubisumbu byonso bya bene ditaba bamvire mukulu. Bwalu nasha mu makenga adibu banukengesha nawo. Nasha muntatu inu jinumona nudi amu nunanukila bashindame mujitaba. Ebi byonso bidi bileja mudimvire mukulu ukosa nsambu payoyi. Bwalu makenga onswa ne anuakaje. Bwanu mone mwakubwela mubukalenga bwende bujibu banukengeshila. Bwalu mvire mukulu ne anze amu bidipimu. Ne akengeshe badi banukengeshi. Nenu badi bakenga mpinjeo. Mvire mukulu ne anupebu pole pamonetu. Ebi ne bienzeke. Patuluka Yesu mujulu ne banjelu bende babukole. Bantu pamumona. Ne atulukile bukapya kelandimi. Bwakunyoka badi kabayi banemeka mvire mukulu. Kabayi bitaba lumulu adisanka lwa mfumu wetu Yesu. Neba pete jinyoka. Pabutuka kashidi. Kaba kumonanga nenefu. Kaba kumona bukole ne butumbi bwende. Ebi ne bienzeke dituku didi mfumu ufika. Wabantu bonsu badi ben. Bamutumbishe. Bonsu badi bamuitaba. Bamusamune. Nenu kabidi nenu ikale munkachi muwabu. Walu nubitabe bituva banu longeshe. Kepa turi tunu lombela. Katu itupungila. Turi tulomba mvire mukulu wetu. Bwa anwenze bantu bakanyine moi udiye munubikidile. Turi tulombe bwa akumbashe kubukole bwende bilenge byonso binudi nuipachile. Ne malu mimpe onso adijita bajenu jinusaka bwa kwenzi. Nanku nenu tumbishe jine dia mfumu wetu Yesu. Yeye kabidi ne anutumbishe. Kubidi ewenza munda mwenu. Ebi ne bienzeke walu bwamvire mukulu wetu uji ununanga. Ne mfumu Yesu Kristo kabidi. Tesalonike mwibidi chapter mwibidi. Bana betu, nudibate kemenene, mfumu wetu Yesu Kristo ne afike. Ne tudisanga nende, kadi tunu lombane, kanu lubakanyi ne lungenyi, kanu pampakanyi padi bantu bambane. Jitu kuja mfumu njimane kufika. Kanu itabi muntu udi unuambilane. Kebi vambire mukulu muleje Paul. Kebi va Paul mulongeshe. Kebi va yemufunde mumukana. Muntu nansha umwe kanu jingi. Bwalu jitu kuadi kadia kufika. Bantu kaba ibanze kutombokela mvire mukulu musangu wandekenu. Mwena bubi. Mufundile dibutuka. Kayimwanje kumweneka. Mwene bubi au ne abenge byonso bidi bantu bakukwila. Ne mvidye yonso idi bubatendelela. Ne aditeke kumutu kwa byonso abi. Ne abwele ne munsu buwamvire mukulu. Ne ateka munkwase wende ujambane njimvire mukulu. Kanwena bavuluke mumvo munwambile byonso abi. Panchivo nenu anyi. Kadi nudi bamanye chidi chikanjika. Bwa byonso ebi kabyenje kimpinjeo. Na kumwene bubi, ujimwa kumweneka amuchikondo chidi boba mufundile. Bubi budi amubukwate mudimu mumusokoko. Kadi biyene bwa kwenzeka, ne byenzeke amu, padi uchidi ukwate mwene bubi umushila mwapa. Jibaji mwene bubi ne amweneke. Kadi mfumu Yesu ne amushipe kunyima wa mukana mwene.
ne amubutule amu kubukenke bwadifika jene. Mwene bubi ne afike ne bukole bwa jabulu. Ne enze bishima bya mishindi yonse. Ne malu akukem bwa kudinga nabi bantu. Ne akwate mudimu ne malu mabi amishindi yonse. Bwa kushima na bantu bajene bwa kushimina. Ne bajimine. Bwalu kababu bitabe. Kababu banange bulalela vomo kubasungidila. Kepa jimire mukulu uchipaja mioyo yao. Wabitabe malu adishima. Nenkubonso bavukaba ibitabe bulele. Banange malu mabi ne babanyoke. Barnabas tude ne bwakwela mvire mukulu twasakidila. Katu itupungila walu bwenu nene. Badi mfumu munange. Walu mvire mukulu munu sungula. Bwanu ikale bakumpa. Badi nyuma mwimpe usungidila. Walu nyuma udi unwenza bantu bamvire mukulu. Nanu kabidi nujinu itababulalela. Walu mulu adisanka lutu banu manishe. Mvire mukulu munu bikile. Bwanu pete penu butumbi bwa mfumu wetu Yesu Kristo. Nangu, Barnabas, ikalai bantu bashindame. Nuvuluka malongesha atuva banu ambele mukana. Nasha atuva banu fundile mumukanda. Mvire mukulu tatu wetu mutu nange. Mutu pekabiri itekemena dishindame kulusalwene. Bwatu indile ne moyo mukole matuku adikumpa. Turitumulomba. Tulomba ne mfumu wetu Yesu Kristo. Bwabuuje mioyo yenu ne dikima. Banupe bukole bwakwenza ne bwakwakule byonso bidibimpe. Tesalonike muibidi chapter muisat. Barnabas tulombelai kudimbire mukulu. Bwa mwaku wa mfumu utante amukutanta lubilo. Bwa bantu bawangate ne mushing. Bumunu vonwenu benze. Lomba ikabidi bwamvire mukulu atusungidile kubyanza bya bantu babi. Ne bya bena malu mabi. Kwalu bantu kabena baswe bonso kuitaba. Kadi mfumu udi mwene jiji mwe. Ne anupe bukole. Ne anuepule kudi mwene bubi. Mudina jamfumu. Turi tutakemene kunuti. Tujadi kamenene. Nanshelelu. Nanshe matuku achilikumpa. Nudi amunu kumbaja bitu vabanu ambile. Fumu unzuluile mioye. Wanuakijile vide mukulu udi ununanga. Nuakijile kevidi Yesu udi ufile lutu. Barnabas turi tunulomba mudina jamfumu Yesu Kristo ne. Umbukai kudi Barnabas bonso badikaba ibakwata mudimu. Nundi bamanye munudi mwakulonda chilejelu chetu. Walu patuvu kwenu aku. Katuvu bene lulengu to. Muntu kavu mutu pebi aku dia chana. Kare tuvu bakwate mudimu. Papungile bikole. Tuvu benza mudimu munya ne butu. Bwa muntu nanshamwe wakunudi kambudi bushitu bwetu. Tuvu benza nanku. Kimbwase katuvu nebukokeshi wakupete jambulushe kunudi. Kare tuvu baswe kunuleje chilejelu chanwenu kulonda. Walu patuvu kwenu aku. Tuvu banu ambilene. Udika imuse kukwate mudimu alekele kuja. Turi tunu ambile nanku. Walu turi bumvone. Bame bwa munka chimwenu. Kabena bakwate mudimu. Badi basomba patupu. Babwela kana amumumalu abakwa. Bantu abu turi tubalomba. Tubambile mujine dia mfumu Yesu ne. Nukwate mudimu matukonso. Bwanu dupetele chakudia chenu. Barnabas nenu kapiti. Kanu pungidi bwa kwenza malu mimi. Padi muntu kayimwita bemikenji ituri bafunde mumukandeo. Numumanye. Kanu enda kanyinende. Bwa bundu bumukwate. Kadi kanu mutangidi bumwene lukuna. Numubele ambumwane. Fumudu file bupole. Anupedita lala. Jiba jonso ne mishindu yonso. Fumu ikale nenu bonso. Myaku inji nwele na imoi. Njinyi funda kuchanza chani.
kemundi ntwachala kumikanda yani yonse. Nutangile bimpe mundi mfunda. Jinanga ja mfumu wetu Yesu Kristo jishindame munda mwenu bonso.